Kardom, pinning way talk show on sectional and autonomous state, in deng haruket homra, sirkep ang deng, labang show talk show along kachihut chiput ponji, cingki cithanjia abang along kachop hapon, itung kaching honai, APHLC President Sarjay Kathar, alang lipan pachini lo, Kardom, lapen kopai kemi penjok itung Tipu LA APHLC along a treasurer akehai di riteran akehai alang lipantara no pachini la kasi pining we just met catching ki chethan ponji alam theke sigjit is son alam the ke kado hoi son thom alam the dus tame ke cheng si alam the la sikrum alam the bang si cheng pon prang ko alam the bang la lo Bangga sena Karbiang long arlo chat kali Assam arlo anda dopen lo setami jasemet itu Karbiang long arlo akisung abang Bangga sena pena jok ilitung kupia kisung si dojima la penon alang litung kupiang dengsi do bomma la pen ilitung kopuson ang dengsi do nang jima la pen koson si ceri don mek nang jima la bangso alam aput haksi ni tum cheng pon to parang po la bang ke cheng sialam thelo la si non het jong lo non along aberta lo non along alam the alam ki lo la bang ke bangga sena tum Karbiang long lo prang pen che than bom lo ili tum ajhak tum kroi kre lo setame non la suri hini ra inkora ke thoma ning kan nang kilut pen ke ili tum emek hini eno hini pen ta theklong dak la plon da dolo Lasi labangso abongo sena atum aphan jasemet kacedan dong mate alam kaning je ver polotante APHLC song mate ninitung APHLC lapen APHLC along amai phu kai star jai kathar alangli hello ke than kapachini cheng apa phulo ladate lasi alangli hello kai kita labangso alam the kaning je lemdet lasi labangso job alangli phan komat ne tu bongo sena tu alang ni phan la puson si kalili kalang alam hoi polis along kapale dam alang ni phan aputhak lam hoi ki pi la hai hoi alam the do la si lamang so lam aputhak ke klardak pen ili tum kachini dunji mate ko puson si chere dunang ji ma aputhak ni li sa phan si kapathan ji phan si chuning ri la bongo sena alam newspaper Birta lolong ke klang ching ke 2000 aningkan surihini aningkan non pen ke ningkan ing koira ke thom aprang le ke klang an news nang ke klang ta Agartala pen Tripura pen na ke klang seta da Karbiang long alam Karbiang long ang bong dipu usipu bongo sena tu meeting ke do conference do si alang litum bongo bhumi ke hangji po alam haladak dolo komannya doktor po amen ta ada ke tok du hala bang sohot kipu ke bongo bhumi penyo bongo pulo te bengali pulo bhumi puga along li pulo ad ahawar adet pulo asi bengali adet pincong ya pan da Karbiang long arlo du po la so nang klang la ba bengali adet ka pincong ita north east ke do an Assam Meghalaya, Nagaland, Mizoram, Tripura, Manipur, lapen laan lo, laan lapen ha West Bengal ta pu, lapen ke Bangladesh ta pu, lapen ke ha Andaman, Nicobar, alang lom an pu si pu la bongali adet kapincong i la ke newspaper long si dolo newspaper cutting non nili long da dola non ke nili non amat ke western nili long file along do la pen ke lan chok takali internet along da do internet nang litu mobile phone YouTube pen lo badi YouTube pen tame lang lo te thek long po lai hoi lam Google's along lang lo te thek long po la pen ke 2001 aning kan ta ko nang klang thu la ke a conference la tum conference ke do posipu ke do ke bordongka se conference ke do bongo sena tum
la pen la swalam se ako chingwai tu lo seta bordom ka malama sorta chini dundi bang ke do ka son ka prek amendment si ke do ko chepek lang kle la tum si deep tech pick ka pheri me me ke la hello eli tum ki putot alam ta gali thang ta gali la ke a hok alam mo poning ge nang kok lo paper long sinang klang lo la pen internet long ta do lo la ma si ni tum than bom la pen ke itu ma phan nang ko phek mo son de la ta cho he sita karbiang lo ma si bengolia det pinchong det ji pu si pu tho ma si itu ma bange do thek the det lo ti ama si ningje bom lo sita ka do ve tum chini ne amat arni si het ke neli phanda nang plung dun lo ne tum phanda neli det kali ne tum bang kho do ma gari pe nang plung dun lo pe prap pikha cinema long le police la pen hala hero tum ben gunda tum ka chi plung son la son si nang klem lo la pen ako puthot non irui ni ba prang hala da utor borbile lo ala ka bengali hijan lo hala tum da bongo sena tu bengali aphan theng barat pulone pilone di ke theng ka ke chok ka do ve ko si pula ke itum tv long ta thek long lo mobile phone long ta thek long lo la pen non bang kri si ne tang lo ku sia ju lo seta bang kri si ke ne bang bong mangu me me lam ke la hello bang hi ni ke seta karbi pu si pu la pen la son tak tak si 2016 aning kan surhini rakre throkaning kan ta bang phok ke rahini bongo sena dak disiang no di phu disiang no surrender lo ari chi room lo bang phok ke rahini ang bong pen bang phli ke nepali halata ako ki pu ke bongo sena seta sena tu bang ke bang phli ke nepali la pen bang phli ke braner kep de 48 bang phlik kep raner kep ke karbi sai se bengali ke ju ta ve thude la son se nang ye plang la ama ne li tum lai hue lam ning ye bom lo la pot lo ne non ko mat lo ne case nang pilo ne li phanta non case nang pilo la ke a case number ta la helo yo to PRC number thom ke ra pho pen 2023 la ben GR number ke 32 thom ke rahini ben 2022 chu ni la si a case la hello la se la hello na pe klang ni phan case na pi la ke first class judicial magistrate along si na a case nan pilo dak di phu ben ni li pi ni poisa khoros nang lu suri ke thom phi ba khoros nang lo la pena jo an ke alam nge bule he tripura ta tribal tumhan pedoso jo ma bang ade chirai pi thiblu la ke jo la jok ta chini lo non ili tumhan ta na pedoso jo ya fansi la ke claim lo an non ne li ke baru la pula benma arnisi suri phi kha khoros dun de ke un he hala ka do wi nge un ede ji ya ki duk pi ke tu ne kar bi tu ki duk si ke ong hala tu ke phoba ji un du de ji a kes ta chini du de ji ko marlo ma ko pilo ma bos tu pheri tu ra ta plan ke lo upai we po ma hala bongo se na tu ni long le le en de nun pu thu ko ta thek lo a kes nang ni long le en de nun pu thu ko ta thek lo ye alang ge la helo ka pheri me la si la a kes ba nge si ta la ke judicial court along si sub judice lo pot la ke copy ma me manji ke itum puno dak la hedi la si non a case a number kipia banke IPC pen 294A a section pen la pen 156A 153A la pen ke 500 IPC section la si pulo la si 290 153 294 le lang pa prana 294 bangge kipu lage keeping lottery office today lottery office lage nili tum APSLC lo lottery office ave nili ta ave nili tum lottery account chu batai si claim lo te mahala akapre tum se claim nili le claim kali se ta lage ni tum APSLC ben de claim lo matla bangge apotas successful kali dia lo hala bangge la lo hok lo la pen ison bangge lage 253A po bangge lage munit tum phan
riot ก็ไปดูยาพันก็ไปชิบจบก็ไปเท่งก็ไปเคลมยาพันลำกันนิงเย่สอนกันนิงเย่อันนี้ก็ไปเที่ยวลำกันนิงเย่ปุสิปุนี่ลิตุมมาทารัมท่าการเบียลงลิสินังเอที่แล้วอามาอิลิสิฮาลานังเอที่ตัวมันจะนิงเอไปที่ปุถุรองนี่อาลามังเกอิลิตุมเนี่ยนิงเอที่นังเอมาลานังเอที่ตัวมันจะนิงที่ถุรองมังเกเยอะก็จะพลางตัวมังเกลาเลยลาที่สิตาตัวคลิปนี้เอาดังกันนังที่สิตาอินนิงร้องทุกวันนังอีกุเลยยาลาตังอันนักเกลาเป็น500บังเก punishment for defamation อันน้องก็พิจูนอกบางพระกุยหลายแล้วฮัลโหลนังที่ดูนะระดับบังเกอันน้องจูเมทูละพูดเลยไม่เป็นนี่ตุ้มละลองเล่บางนังที่อันนั้นนี่ตุ้มบางเกพบบัตรตัวบางสิอันน้องที่จูนอทูกุยจะพลางตัวดาวบางเกla non akes ke pia bang ko mat na ni ki pia bang ni tum chini ne lang seta la non di rui niang bong chini thagi la hai lo alama bang ke la la bongo sena alama putha mu pen than lo la si non bang ke la bongo sena atum pen ta mu pen e son ni tripura lo apisum alam ta sar than lo la si non ta la son akisung pen yung si kachiri dunji blo tangte elitum dakar biang longarar tum kopuson si ke klem nang po la so lam the thi hek pen than pon ni masa ni ligama tha elitum ke six schedule along schedule ange elitum tribal areas pulo gadi tribal areas pulo ange tribal ke kumma tumma labang eligini yenang koklo lalle peri thurong te itu six schedule da itu mana pi alia bedes po ange tribal komat ma puninge lo te tribal kalia tu be komat lo la ta ku ninge tu nang kok pe klar nang kok lo gadi ange non la case nang pi atenge tribal kali komat lo po bang ninge nang ni pu ya da ro bang han nang ni pu se tai li ke la six schedule around itu han jakong nang pi lo gadi Jakong itu mana PR lo constitution pensi. Lasi itu makan ninge bom nang po. Pete cini ne de ji bangke. Lasi non tak cini ne si hala bang ini itu ke bongo sena si aku dun turong le lo kente. Ane siapa bongo sena atau Julan. Ye sabang isi kajui bulan. Lalu je bongo sena pu labang so long. No tribal tumdat keduma mana non tribal mah bang so lama putar kelak ni lantan tegi masa Neli kamat tadi la masih kesumana tum la bongo sena puamian yepo sitami ili tum karpi tum ta la bongo sena long sitami kesumana tum la person puisa ke nangia ko pen la panso la ne pu la bangso duty ke tonton la puton poda pipi la toma ase hala tum bange ini tum bongo sena atum tong ili to phan mane bini nangkera tuma mate ili tum si kuson si la bangso bongo sena atum ili to phana go varji ma mate ili tum kado we tribal tum da tu dun dong ma la so bongo sena lo so lam puta ko nang klata tu suri ini rakret trop aningkan ari ke room atu nang thana tengke bongo sena long ke jat akai ta dun long acha jat akai ta dun long atima sena pugadi sena pulake sena mane army military po bangali military pulo telake uniform do po hile do po jat ba ron se dan tu midang la sena po to mage ron le hile pelage se dan ba jigali la to mage ki pudam ke hala dictionary long ke tok ta do hadi muluk atu hadi for example ankang ciratum omat suri ankang ciratum wang pak hadi lata henal mane la anta army pule pudete an army of hungry people hadi kume la boyo an army of hungry people and aku an army of ants mane miso an army of ants omat miso wang pak hadi lata army pupudet na ben for example hala pijo
pijo ekdom ko dilung ke wang an army of bees puta pumi la boye la si army pulote sena pulote la da ke bongali ta do po Okhomia ta do pusi arjulong lo boro ta do karbi ta do naga ta do khasi ta do lapen adivasi ta do dimasa ta do o pusi pu la tum an he di hala dormohan ang pipo pugi pu ama dormohan ke chulong le kang chir por la he kang chir lo ke chulong le lo masi non pini poisa ke joy ben long lok ke mesen pumata masi dun de ti la boye chini ne de lo hala bongo sena tum abinong ke hala abongo sena atiria to bangke ko pia phansi la bongo sena ka pinchong lo ma la chini ne de ama ilito mamuni tum ta itum adet sikivir nanga pivir po si bangi ke bang lo amat si tahala nanga pivir po ke bang to lo dun turong la boye ke plan nasi Okhomia tum da chini ne le bongo sena pu arni si hata inut adisi ta nil pan arju la so bongo sena kopi mati pune pan non an sin nang arju thula la boye nasi bongo sena lam thebangela lo mo pen ilitum sar tum pen than pa chini lo ilitum alang litum pen ciri pik nengi la pen ilitum cepat jo unangi la bangsa bongo sena pen nasi non pining we bangge bongo sena lam thebangge lan cholo arni ka pregi tum che than unang la ka chini nia son do pigla la sin non adun thu alam the ma ge pining we ka ching ki che than i bang ge thi hek je posi prap jin jin pen tum ke than pon kan tum bang ge non adun chuang de la di apran si ulang mo hetan ninge lo sita la ke case alam pina ho jo la so case ke ko mas ke chok che ma ke la ke ni tum pu like sub judice pulo court along si like inside po la se non la ilitum pindeng sumpot ke phir ke that alam the abang isi arsik krung nang nak lo arsik krung nang nak kali arsik krung chenam lo athema ilitum methang ajutang jubat pen a culture pen a traditional pen langdam pulo tante ilitum kachi pindeng aperi ke phir ke thap along abang ke ilitum ke ong dung pudam elo plotante phan pharong bong pen phan ing koi anta ilitum emithang abang ke kachi son se ke chepador oni de ason nang nak lo la si karbiang long a hempi lo arong sopi dipu arong sopi pen langdam pusitame emithang api Karbia peri ke ilitum kece ke be khailong si ke namdam nangkok titi kasi ko puson lama ko pia por lama la pen ko pisi klem nanti ma la solam the non sar pen ithithini than pon ko si joning rila la solam mange ilitum terang sa ho seta puthegi setan nili pinyamata karbi apini pekok wankok lapen jarong pini nam lo ama thala nang than lo karbi atum adukan long ador pesu pik buzi ada bangke kalang pesu pik lapen ahut penke ador lapuan hello pu akisu ador udun po nami te namno buzi udun turong titik pulasi nili ama thala ke jor ta thế đất làng itum ở thế cái nằm chia tôm han cái nằm này cái đầm nó cái càng chết thứ nào nặng lắm mà đi à bên đó cái cô puson si cái bên nằm đẹp gì mà là bằng si cái claim này mà đi salesmanship của lại đi salesmanship à quality bằng itum ở bên đất làng rồi không được cái son bằng cái là bên cái son bằng cái mà thay là pulo api ni api kok api anta machine pen si ke thak aport hedi la son sai se nang na itum garbia tum ke thak ke dolo ne avilo ne nili no anda aprang ke do itum da rong ni hang behem sort thak pik hedi se behem sort puali sor ge ko pilo ne se ta bepi usi hala so nong ge thak ningkan ing koi ra phoba ka prang ay non hala the muchot si nang hi ama non mang ala ka ave tu det lo ni opilo ni lo puyo ge plan
aman api ke karbia pe ke thak ke habang dum devi atum si thak thurong la punang nakarkom la se hokalam lo karbia tum ta nili ke thekdam long ateng nili jongjung ke thekdam long protante ke thak thedet la pu ke kali karbia tum ta thak ke thak lo penangan tum thak setame alang litum ari pen si ke thak la pen therang setame non la tum mabang puson ma pu po pa improve thek thelang prang ko puson ma ka chibur la puson se chibur bom la la si hala so ke thak bang ke apor en hoy apor penangan apor nang ko piti la so posi ke thak setame pa ong ni de product sa bang ke kamoi de se la pen i sialam the ke thedung lam the bang ke thak chi hum oi de non bang ke aprang ke karbi atum adom tinta arloso atum so arlo tum yong si dolo plotante asupi atum yong si dolo plotante anu tinta ki phir ke thak bang ke thek ke nang solola bang ke ka prege thek thek pusi tame ki phir ke thak bang ke so arlo tum aju tang lo pusi karbi atum ke aron pinchong de setame non bang ke la karbia tum angbong phan pharong bong pen phaning koi atum si therang bangke thak thek cholo e phir ke thak bangke akapre atum an ke thek theder la nili ko an ma ka chardam la bang solam the bangke la pen nili isialam ka pangbardam bang tung bangke boro tum bangke halak athera halak tum ke kachibur ke thathe lason karbia tum ki tu kor atherang pu kor pu ke jasmen langdam lo pelotan te karbialam kali dia lason hai kol lasi lapu ihin ponfit lapu ingikang ang som ke tha di labang so atherang ke prabjin hala bangke labang ahut pen ni ta la rikong pen ni bangke plain apigin thak thek henili ta prab ogali sita me pu asabusu thak thek sami hala bangke prabjet lapu ka chibur pen an partek la prabjet amasi non ilitum my meeting along ke dam pusita me poho ka charwak pusita ilitum ke ha angtan pen bang ke che ke be tum ke tha apu si ka ilitum aman ka chipi sita me dimasala pen boro atum aper ye bang ke lapuson masin pen ke tha angtan pen apuho bang nang arwak lepin lah mela no pusna me alang itum ari pen ke tha apuho si charwak lab lah lason flotante mesen lasi lason ko puson si itum charlie dun thegi ma mate unji ma one ma la solam the bang si sarpen klar mucho ke thanji phansi tuning rila la pen terang samuta pinya bidi dulang flotante alang litane la lo na lang li non rompisar kanije teng lo de non iram tangan ni an mangke litum la panso therang go bangke pinangan sorlo tum ahina na kapa phi hup si thek non ande thek ka thek long bang arche si solama puta ga bangke litum akai sarpen tami litum klada pinangan than lo pamu sarda ni jelo je ilitum long la kulata chupidun tami ilitum pi mate mapla tami mate karbia choy tami pransi ke ador paso je tapuson si bujate tipo ilitum bangke metha kulalong itam desi o kona so mate pongo sena ule puta da nyone lo tami bang so long si ilitum ke hala tumolong bang business mate ilitum ki da ili mane kang sampen mate ke bai pen si lito pan na puson si nang bai pom si ilitum atang kam ha ke alang itum la pirienta ilitum apienta alang itum along si dum nagro man alang tum long ator pakom chen si ilitum hala tum long dam nagiti na sila so lama puta ka bang ke ilitum ku pipo sila son ini ador ini metha
din chenam de det si hor ka packaging mong dam det ma lo tang te la ili tum malong ka chior ka cholang ahi na nap ke ili tum ke thek bang kom som na la pa phi ko blang pa son si thek nam long si la so la ma puta pang ke ili tum sa pe ta me klar da galam ke ili tum than kon jis ta me la lang li phan si aku nili ben bang ke aku apor pi thude lo sa phan si la phan so lam puta pang ke nili ka chini dam abangela itu tribe atum ke duk ta duk o po jo aku aning ka tang ho ko son duk business ke aning tang hu nu ke di business ke aning ding len nangi kai ta ing ni lu nangi la boy man di dukan le ing pu sita kang pu nangi abinong ke bayiner kep ing pu nangi arona teng ke seta bang akhai tum ke che tu nge ba bayiner ke li bayi trop bayi pos ing pu det mangi di athema thul plut pen pine sa pine junji pu po abede po nya men nam dam nangi ye pu ye la se ngi hala ko ma lo kang pu ka pra ba dukan hada si nam nangi ma di dam nam nang kok ti ma ti la si aku ar ni gang sam da bak thak lo arona tenge bayi troxira minute klikebra pos ing tir nangi pu dukan non ba nge la et lo kom lo setan non itu teklong ke cia tu madukan ke ajo bayi Kristian ta impu ang kalima lang di dak di puta setan itu karbi tu mangke trop kalilo hotel da mang bayi ke thom sikang kirtu aja hotel ke lapen dukanan ta bayi troksi malonge kang kirtu sike ong tu le itu mangke lapo ya an par ke hala oki pie tu motel ka ajuan ta jora rekom karbi tu lasi ni kau kacini dah mangke dukan pula te ingpu ver nangi unante jo pirlu te ingpu nangi popan ke klaim nangi bangke lalo isan ke lapen men long vuk nangi pu mathamat ador kapisu po bangke la bangke chok chair kom abos tu do onang po muni tu nang papin nam o nangi po bangsi kabor ing nangi kai kita pu pele te itu ma dukan ke reng thek thela lapen lalo ke jorana thyo bangke kita hala kita abang deh apram anda kalbi dum da kita take opulo hala ko pumayong da ke ser dihun po alaman da dolo ande non ke pia posili tum ke thak ki phir ke thak akam take the an ke la pulelo de handloom and textile department da do ke hodi handloom and textile department do la pen INGO da do thulang mene la do ngom INGO da do thulang ante ko pia posila karbiatum la pen karbidet kali inglong ara ta tum pan pi ka pe thak wara dia kam pia pot claim thek the council pen pia pot claim thek the department tum pia pot claim thek the la sili tum pudam ing tum tesita pudam nang kok athe mahala tum ari deng si do ko ma ti di loan ta do la subsidy ta do ni ga chinia tengke la pen grant in 8p nian ta do lai hoi phan la pe ke thak ya pa scheme do o ason a scheme ande hala so a scheme pe posi implement me de akun ni ma tha thu non ke thak anda banga khe dum si pe ke thak kam da claim to add loga di ande council pen la 6 schedule of thing claim ke dia ma scheme la pen grant pupine ni anta ke chia to manong pitu add lo ma ka pe thak ka ande non karbi du thak the de lo gente thak the de pule pu si tamil lo gente aru ke thak ahok lo hala karbi tum karbi de lo karbi naga tum atherang ahok te ma bang naga tu smart pi ko pon arnisi ni thak de ti la pini da karbi naga pini ke niliamata thegronolo neli te pi naga po jo pe thak pik ala nili te pi ta bang arnisi ni po pak pe tang de ti he ki vi la bu ye seta itum mang la pon smart kali de la sin smartness ka pe propita charlie nang ji la pen isono bang ke itum hala so traditional apartment ke dover atherang la bang ta pe donang seta la aparta hala fly shuttle pu he
flexible pulo la ohomia dengan tato khal pu hadi tato khal pu tadu la pen hala decoration ke seramia pan amen ko pibang mayong neli chete ni der lo ang song thit chom ti ti he na lai hui itum claim dun ti te non ke itum atherang la pen itum api ke arlo so tum jong hele ar je mera chin thang tu wai phak se ta api ke ki ot tang ke bang ki che tum ki ot tang api se li la puli alam mang ke ki che tum ki ot tang api si itu apa hota je phum dun po pin so tum ta arlo so tum ta pang e ipu la po bang la no ya je plang ke la ke che therak tu me alam lo ke thai la si thokam toy lo no ta no na pini ta la pulo neli suri ne kep pini khoros la peri ke nam da arlo somar peri ke nam dam lok pini angel suri ne kep ta neli kenja tu ma adukan sini dam nan pok lo ke pini damin tumulo hala karbia tu dukan dam ada ka dorso tu pik angjang budang tan lo ada ka nam dunun e puni tu gidu tung ke puyo lagi kelar dalam la pansun apa sini jackpot suruh sar te ni dia question alam narji tulang te non la kheti apolo la so kheti apolo pamupen nangi pin pulang nang no je ilitum kular la han ke jor amuka la so han apo amuka ke alalitum paikari jon jo en ben ali kwansi dojima pen amithang claim vit labang so ari hong ni claim vit labang so ahan ke yo labang so aputhak alalitum labang so ke bang long paikari jo en josi ilitum long la kula ti bidun dun la so kula atumalong la tibidun pen alang itum ali ilong jima mate ka mana ali gitu ke ong ide jima pen akula jitu niki metang ariong ni cuklem lo labang so non ketia polo non arvi polo la so keti langin an nangar junang ko la sa labang so lama pot bang langi in pen la han kejora tuma alama anbang nagi klada pena pacinita bang so ala encore bang papi pu senang ya alam mo pen ta ka khan pi bang pi jo jelang bodi pi ke tha bang pi ke tha alam the bang la lo ki jut sila la pe alam the bang ke morning apre je than thuna stami ja semet ki pugang tung alam the bang la lo ilitum bang adet pen ilitum maju tang jubat nang kelang aphan wang turis tung tawang la pen son ka prek arleng ke the tung tawang hexer ke thekere tum ta wang ti halatum ke wang ahuta ilitum men ke tong hut lo tang te la ili mithang iri karbiatum je som se lor ke phir ke thak lor a peri pen aman pidun un edet tong thekere long thai be lo tang te ilitum men hi chi long si nam dam lok ti la nam dam lok po alang ilitum phan amana peng pidun po bangge chi ne der po se chi hok po he se tame alang litum ta la so peri hem che ponji che lang dami lang lo tante a quality bangge la bangge meme thema bang ha konan de si ke thak mesin ben si thak su thak kram pina la lo tante ilitum a phan bangge ke klangi bangge ang the ke klangi bangge karbi tum apin deng sumpot bangge la pu helo la pusi klang nam rong pui sa me o edet pusi klang rong me o edet pusi klang rong po la se abuda je san phun ji yong phun ji pe ne hi kek lit ji hi ding yong ni la pason la se i me thang ke thak ve ka pe ri pen non lang dam lo tan te ti ma sa tum at least mesen la alang li tum masin pen la son bang ke che ke be tum ke thak pe ri pen alang li tum aman chi pi thek don long lai lang Kasi alang litum apiri ke mesen pusi klan po. Lapen boro tum se tame apran ke hala tum ta masin pen ke thak ke chegi be tum ang tan pen wan jai lo amat. Alang litum Jepang tang thukring amat khang thu thip lo phi bangge. Non bangge mesen. La si ili tum ta la puson yang si claim tum un poson te emithang Jepador plup je phan si bor inang ji la lo.
la salam nili mo pen morning ye yipu mani ye de nili cockroach dc ke do hot hadi halada boru tum pe ke thak lok sarpimar tum do ma je sarpimar okar ja tu halatum a group do amar halatum ka demand hadi ke hang la ko hello ya la machine pen ke thak a pe cockroach nang pa pe jorlong le de nai tu amar la support hadi ke claim lo amar la boru amet atum amet hang ke thak a pe di si he pa pe jorlong chot la pula anda claim lo non a pita claim lo meni kita ni di si ke do non a pita ni di si ke do hot la son ke plang la la de eson ke la si dakta la karbi ke thak atum karbi peri ke thak atum celang petra baka pacelang ita ko mani claim do nang po rap do nang ko bo pacelang ra alang litum la son ka demand hala copy mayong te english pen ni pu la son isi amark selam det pon ke kapre ke dum ba pe thak long le det di dia di copy mayong le ni sete ni det la salam gi tech copy gi tech puloma piloma do ha di la so alam do la so alam la lo la ben iga hala peri kitab ke le ko pumeyong te bang copyright pe di copyright ko son di pape do kok te ti hai a right pe do kok te ti la son a copy ni son lam the do lang english pen hala son vi det un lo te mesenji ka du ko we male pupe sita la karbi traditional pini pe ko la pen ke poho la pen ke van ko la pen ke choi hong thot la ana bang ke isi bang a kei tum pa pe thak long le det karbi tum si karbi ba ing long arat tum si thak chot nang ji di la son a system document a law do ke la so a law ting pen claim det lo te mesenji seta claim tu de no a karbi tum si thak tu the det le lo te la ta ko luk san ru po pen e son bang la le de e son bang ke bisaralam pelu pen si ne tum pelu ke ka chilim titi pelim lo la pelim la pen ke sok ke roi hon man tum da la helo pelu helo ake lo an ke a prang pen hala itum a therang e bihe ka ma thadi ang bong si ka pachi chu do kok titi di amala bang intang oi titi di pelim bo seta la ke intang oi titi i oi da titi la bang ke ante aku cita titu he la bang put polo ne pilnya na kiding ba put trok lo ne piana na itu ma non hut a paling long dor de la put troxy but trok ra chi tim an ne put troxy na yo kiding e la pen a jam da thimu chot na la pu yo la si an ga ja tum pulo la ke tradition aport la ke lar nang ni pul hedi setan ne li gama tha hala tradition ke lar nang ni ta pedona seta modify that lo te hedi ke jordan nang tu muchot jila ki jordan muchot jila athema development pulo te ke lar ke do vek lo mati di bir theke jatta development pulo te lar vek pula ke theklo develop po ma la kai ke ten po aning tu chot pulo te la ke develop ka leader lo kende pang tu muchot na la pulo ke develop po ilo kende ba ajam hibi ka pot pe the muchot alon pe du muchot ang bong la ke join ta papa we de la phedi la son le te mesenji pusi ne li mata pelu ne li la so lam ma te man ni tu ke sok ke roi man tung in hot pik pik po jo prang a hot la si la so abang ni ning do pe mi la pen la pelu lo la pen a ka prek a pe sita la putak tak lo itum la ke ne mata therang mang ke la le tik lo bon anta therang no na bang ke ala bang tu ma son pu ko la therang thak dun lo ka la pe kok pini ke thak seta seleng ke thak ta hala pen si thak bong la pen rikong ai hui ke thak la se nilita hot pen ke prang penangan hot ke thak dun la pen la pu ka chibura therang ka di simple la bang ke hala se ran thek seta me non bang te ne de ne pini claim mo ide ra pa hedi la se eme thanga pe ali aphan kapaching thurji la pen man ka chi piji pulo tang te mo pen itum ka che tham tang an son nilitum amata claim mo nelang bang aphan puduna re puason nak seta me
kadang kau kita bor irap pada santai labang ke mesen pun lalu kalah lasi non mungkin Sonia lam thebang ke dam lo non mungkin terasa muda ningje lo katiki abang itu sai katiki abang ke langdam lo pelotang te itu akhir abang kasiliat punan kok pote majo apiong batong kasiliat apa bang boyo katiki anak thubang ne ta ason ka prega bang ke claim lo mane sitame katiki abang ke apiong chi hung heong la puson nang klang bom lo la si labang so kachi hung hedet katiki anak kapang we krang ngong ajo ason tin a hormu hortar itu ke jun along ke nang so kai ke arnivan ke nang so a hormu ta ilitum cepador ne dal la pen hala bang pudam le thor lilo bang a khayatum along pen si litum kai ke ta ke jun phanta hala tum along pen si chiki nang kok lo la si ilitum katiki abang ke hakit cheng pen ta katiki pen lok si ilitum ke jun lo la pen kereng ilo setame pinier ni bang ke ilitum tiki pame mede pason lo si katiki pame mede la jok han ke jun asona monta ke longsum krung lo la si tiki nangji wala keban sarin pen si rara phan pachini pon nili la solam ke patai pu lo public meeting long ta ni ye lo munit ke adet ke cerai hi pulatan te sai ka tiki pen la pen behabe parpen la son ni hello dei ingra satum bang lo India Burma anda Pakistan anda nang cerai tip lo la pen halatum business behabe parpen si nang cerai la pen ke ka tiki pen sa bagan po anak ke the la tum ka tiki la pen hala aro indigo non ke itu ke duri pu bostu do mati di duri kar bia tum non chete ni thuat po ne bin ni ga rong na non ke thek lok le lo ni tu ma he mati kupta prang do non ke rong da we thu det lo aprang ke duri o rik prok po angela so duri arvo si aki ik la pen aki lir kalar ka selam titi la pen isia bange sibuk pulau sibuk pu ke la karikan sanda duri baga arong non duri ta tiki ke sibu ta tiki ke sibu bange pen along teklong lang non ta seta neda la bange la ta tiki nang ji ilitu akalar ke la ke pedo olo de itum karbia tum det kali along ka prek tum nang nam pola ke adet ka prek ben nang nam yi lagi non covid le nang nam bare son covid ta ke choji pan nok kali pu bodila covid ni akalar pan ta pu bola andela son da taksi duri la pen sibu ta tiki olo mesenji lapen itum non ke cubo barata tiki par pelo cubo barata cubiu lapen sok sua joha ke tek lok le non ke la si sok sua joha ta tiki nangji lapen itum malu puta tek lok le den non ke malu ta tiki onanji lapen hanjang melen ta tiki onanji lapen theng the ta tiki onanji lapen bong hom da tiki onang yi thoi the bong hom ai go ya ta chu bok tu ke non da tiki bom lang de ma ako jong si chu bok ke non ke yok ka ke chu ke ki hum thu lo pa la bang ke itung da non ke neli ke business amune ka leader pon neli ke secrecy being tung te la bang ke la se anun ka pre tung chu bok nam ora da isia dukan di phu bilote da ke nam ye che thok toy ko la bang keบอกอาเกอร์บางนั่นนี่แหละtáอาเกอร์นั่นแกพระแกอ่านแกหลอกผู้สิจิหุ่งแฮนั่นแกบางอาเกเสกเจียตุ้มอาเกเทกเจียตุ้มแกอ่านแกอ่านกีอีกสิกรีทุบดีแพ็กเกตสิกิโลสิกาทรอกสิแกฮาโลอีมีปอนาดอร์แกจะพลังลาสิจูบอกอาเกอร์บางแกลาเป็นซอกซูอาเกอร์lapen ke hala sok sua joha lapen ke cubok abara lai hu tu ke ilitum tiki onang yi la hello ni li ka choning ri lapen non thong ka ko ke reng relang body non amat ke non april lo te nai reng po non pining bang ke arwe ta na jang su da prap tu olo munitum rita me ke thulong le den
ni ko son ni la sila apran ben itum non ge climate change wala do po jo climate apran ge itum thang rit lang pulo theri mam ti pulo yang mi meri pulo yang mi ciklosi be ke ilang nan bang arwin yang tu atlu theri ciklosi la pu yonan ge la sihala la climate ta ka che lar lo po botol ta ka che lar lo po la so botol ka che lar along si ilita ka tiki ta che lar dun nang ji leson bang ke di la pen ka tiki to ge non di phu mata ti kup be the long le pang jai hap do pik pik ke plang che krong ke the che krong ma ta sap ta ta in tum ti la pu da du se ta bang ha mi zoram ge IAS officer aket the dum da officeเป็นวางพบังแม้เป็นอีล็อกพเป็นบารักเป็นอีล็อกพบังฮะเคตีเกเคลมาอาศัยเล่นเพติที่มิโซรัมเกแล้วเป็นจุมาจุมดาวขาเสียจุมดาวเราปวดหักเราเกเคลมแล้วสิถ้าเราจุมนี่เกเทคเด็ดเกการเบียจุมก็ปีเราเกเทคเด็ดในยากรรมเกจุมที่จุมเทคในอเมริกาปัญจาบบริเตนรัสเซียแล้วเป็นยุโรปจีนอันเดล่าเกลาซอกsok katiki pinene hala sok tipli la pen sok binom katiki theng the katiki la pen lok si bang ke plan hala da nelitum america ke do ho theklong lo I la ang long hom la nelitum Sioux Falls pen ke dam ha Mississippi alang roi han 294 miles abang kilometer bangli 294 miles akahi look ante po masi RV RA ta theng thi sai sel la pen nang le tum down tha itu nge theng thi ke chu therak bodi America ke ang ke chulo pulo tang te theng thi la karbi tu pu bati ko di harlung hai panma ke ota tai ka via harlung la pen theng thi ki up nang bidun ko hi America ta la pulo Israel talapulo na dum dam tha Israel Galilee dam non Galilee nili tu Saint Peter's Fish ke chodam ho Galilee ada restaurant do hada ni tu Saint Peter's Fish chodam lo hala subata theng theki up se son harlum se na ge bidu ni tu kado ida chonai la chu se ti ingran te jigan te la ta an lu ke itu kan terak po chu dam de la te jeplang melon de kang chir po boyi kali theng the chomesen sai ka tiki abang ke kenan sot la lo ahok alam lo sai bang ke nilita tiki o la pen karbiatum pudamen lo tangte phan pharong bong pen phan ke patum si tiki thek the pus thek the choji sta men la ake ong pi tum ke sai tiki ke thek arbi tum ke seta me nona ke tiki oire solam si ke thamda kasi ka tiki ke ha phusa pisarani pen tali tum klem bom posi non ta tiki chunagi la solam bangla pupe tante ili tum nona ke han an ta ili tum methang ahan je cholong le bang ahan si chodunang bom lo la so pen job ili tum kaching thura wa saita ili tum sungi krung lo athema ason tin ahormu da ili tum tangka pen ke nam nan ili tum kachu jor long ahormu ave la so pon lo la si ili tum abotor nan kili lo lo tan te ko PR aroi ko pia chiklo hutsi ko puson katiki si ke mema la bang ke tum Charlie tu nang po aprang man tai tum ke thek tang lo sa me la an so se scientifically ili tum product sa bang ka pa ong chot chot je phan ma ke itu la bang ke Charlie vek nang po pe lo lo tan te ili tum ki du ga na thu a phiong da mong nang na ili tum ari deng non crisis pu se english man ke pu hedi crisis o son no athema ili tum hala hai hui aprang pen ke claim bom asai amo bang ili tum panung ku ga pot hala hai no se tum che claim tu pa me thu mu chot lo tang te
ilitum kaching thu robar saita haladak pensi ilitum majak pom chelom ji lasi katik ki abang ilitum kaddu ko eta aprang men ilitum tham bom lo e lam pen lekan inji chot puta kali sai katik ki abang ke la bang ke nili kachipinda puta kali thang da kali sai katik ki da the la ben tiki da tiki bok la son ha thaksi kaddu ko ve sitame ilitum sokati ki chola pugali theng the ta tiki onangi theng the kati ki ta rong ni rong khom yo sắp số chuỗi chom là phù bằng cái lị rong ni rong khom chuỗi chom nó là tăng tệ phong cắt flexi chụp cọp phù là sẽ cái tiki lục là tăng tệ alon pidol jot nang gì là pen paong jot nang gì bong khom ta là puson thak thak lo birik ta là puson thak thak lo ilitum jor lo nang gì là jor lo lục là tăng tệ ilitum tangka ke bang awar sai ciri apari nang ini kalang at least awenai ta ciri si pena thak nai ciri si kata ciri si pena thak nai kati long lege ini tu malong do ulang apa sih tiki nanti lalu lo tante ini tu jing turun po kasi labang so sai kati kia lama pun thak terang sang penta pine ethethini ke thandon kang tung dolang lo tante nani phanta por pilo la so phike itu apor ta ngon tai si pleng kai kai lo po si alom so por nang li phan apor pilo ngang no ni wangso pamu karju ateng pen alang li busar tami itu mengklar daglam nang than pot itu pan ning na parung depon ilitum no anke ilitum la tribe made longaso anke ilitum la ketia por nang li lo posi an tinta choklem rep ji phansi ilitum kadu bi phantami nili pencheng log log kadu bi tami iklem ji phan body pon nangpu si ni ma thapon pon bom lo la posi la ilitum ge kheti pen posi la kheti pen ilitum ge kiduk bang sonda ilitum kapre iklem dam ge abar sa bela la kheti por ke kheti chu methang ke chuklem lor la bang su kachu tu kive ke methang ke chu long si la si oge planta ke misen posi la bang su iklem apor ahuto te ma la pense la apor ilitum ka tu ka vitami chuklem nun pusi ning the pon lo la pen non ilitum la bang su alam ilitum pan la bang su kheti chuklem nai pen kunana ne la ke claim kidam kusom ke misani ma ilitum asar pen nilito phan ke thana pakla da ko churu par pilo si wangso lama puta bangke ilitum kado vitami chuklem pon pusi ani nilite sanlam la di monang li puhoi hoi le ye bostu ke non han itum angkir atum han jor lo di phua bojar ta theglo hi thi ta theglong ji da hala aki ong han bangge habit pen siwan di ke e gali habit pen siwan la pen ajha ka tu mangge la ke che tum ka tikia han si ke jor tu emet han ka tikia bangka wa de la si bisaralam itu dungkek jor lo city long মানে মহানগর গুয়াহাটি বেঠে দুমকেক के नाम चेरी ओ मुने तो थांबागे जर नामनी के नामनी जे ठीक है लासो दुमके तो वारा कुम बांग बारपी बारसो के दाम अथाई बेन दम के वन लो ने पिलो ने चिनी ने लामा सी नामनी दे तिति ना बोया आपको डॉक्टर ला पुट था है दी बांग बारसो बारपी के दाम अथाई तम पेन तो के वन लो ने पी ने चिनी ने लापोट lason ke pincong je dia pan ke itu kai kita ko pumayong hala hen ko pia hen lo ne la arbo itu ko pumayong te yo non si te ni de la jok ta ning do o hai kali hala arbo hai thaminai kali thamanai kali la itu non Andrew yes Andrew itu kai te habit pen si wan ber body la pen dungkek habit pen si wan ber body ande itu tiki det pia pot lo
tiki det nang pon ne tiki det paya lopen kewan pulote lage jok tanam tuji la bangge katiki han ru katiki adung ke pulote la ta jok tanam tu po muni tu ma thayu ne kia kama we pedi ar phek ta pran ne tiki ke ar phek katiki pu je than the pran ning kan thom kya ko pran ke je than ji ali aning si ke oi tu ar phek ong ko pula so ajo ke hai ke pan da sung mo ar phek ong pu je ji pu tu non ke ar phek ke e tu lo bodi tu son thak si tu hen ruta e det ta me la pen dum ke ta e det ta me la pen idum ke idum me than ke e apot lo te la ke jok da nam ji la pen ali da du ji non ke bang ke e apot si itum ke jor pi pulote hala ke e ve ka tum ke chu yor tu jok plot lo itum gar bi itum si chu yor jor pi tu det le lo la bo yo itum ko an ma ali ke long ji la an ke long le det lo athe ma hala ba ma pan pinang kok lo ma ti la bo yo la si ni ga ma tha ke itum ang ji ra tum ba korte tu anta jor lo mi ulo se da hala ke jor anta ka tikki apot le nang jor thek lo te la ka ali ong mu chot ji lan non isi terak me mi alam de la ke pini pe nap le nang le tu guhati na tu dam se ta thek long po ba guhati anan ne ha pu long nit na tu dam le ta thek long po atu mi dikhet ta ne li ning je la salam manja long manja dolong ke li long na tu ar wi na tu lang non hala lang roi ka che to pen ha pu pa ning kan isia pran ke la long le pai pam jai ha nilita arjulo la nilita hata ko pini katiki dam yin ning han amasi arjulo manan than oi lage reserve forest pu ama nilita odam hai hede ama non ke chia tumbang tiki de no ye injai pangjai ha kali non ke han poma pilir seng jadi ange hala da hala so han pilir seng theng theda mang ni non ning kreng da mang jor lo wara ke di hadak pen ye ama ni manja malong ke do sorta lang dun trong ke di thirak tu me mi la pu ye tu mang ke ka selet pu da ma si klang dak la pu ye la pen long li da ke cherai ke ke itu ma det ke cherai ke ke pu ga da si klang da athima det ke cherai pu le long li si ke rai nei ma ti ti ka ti ki pu la te long li ma si ti ki cherai thi pu ma ti la ke ba me na cherai dun long le lu ti ki wa lo teเป็นดูการเงินตัวปวดทัดแล้วลงเลี้ยทักซี่มีชิมยี่แกดีอันเกล่าส่วนลงเลี้ยกันบางนะเชรายริลูละกี่เยอะลาพอสิอีตัวอันเด็ดก็เชรายยี่ปุ่นแล้วแต่ติกีปิดนังจีแล้วเป็นดูการตัดดูปิดนังยี่ลาเกเชรักนังมิโซรัมบางโอกาสจังอัตุมริโซมาอัตุมเปสัพพะเอ็ดจริงจีอีโปบางดูการอิงนี่พร้อมก็ด้วยเวทะก็ด้วยเทคโนโลยีไอจอมดำเลยเทคโนโลยีมีโซ่ใส่เสียดักกังนี่ดูการนั่นหรอใครไม่ทีรู้แล้วสินี่ตัวพันบางส่วนนี่มุเป็นฮังกัตกีละเป็นละปีริกทักอันต้นเป็นลังนี่ตัวมันกลากับลังในฐานปอดเป็นขีดเตียปอดเป็นเคลมนังจีบางส่วนลังในฐานปอดจูรุปอดปิกเลยสินอนบางแกอัปปอร์ดิ้งอุลปอสิลิตุมกัจจิงกีจิทันปินิงเวบางแกกับเพรกลัมเทบังเกจิทันดำเด็ดพวกมอร์นี่กับเพรกเด้งกับเพรกลงสิลิตุมส่วนกับเพรกลัมมาเตลับส่วนลัมทักทักเซตามิกับจิทันอังจิดูอุลังปอดกับเพรกเด้งลงสิจิงกีจิทันบางแกดูปนทุรองปอสิปินิงเวกับดูกับเวลาบังโซตกโซจิงกีจิทันนังเกลันดุนkorte ingjir kethe geding atum phan anta chorolo labang solam kapache thangje phan nanglitum kadoko be phan ta facebook along ka share je phan anu pen anu along ka palli je phan nanglitum kadoko be phan ta tuning rilo la pen labang soa talk show long nang kachitong don ilitum asar je ka haralang li phan ta apor nang chipidun theka pot alang li phan ta ka choro pa jero lo la pen APHLC di pu LSC along a treasurer ke hai di riteran alang lita apor nang ka chipidun theka pot nang li phan ta choro lo se kaduk ka we phan ta choro pa jero si pining we bangke lapon si kang ton iglo kardong